Haut maache mir och nees Etapp an enger vun den Nordstadgemengen, dës Kéier zu Ettelbréck. Ettelbréck ass nach net laang meng nei Heemecht an awer hat ech schonn d'Geleeënheet de Kalleks Uewe kennen ze léieren. Eng ganz ganz flott Plaz wou ee kann grillen, Sportsaktivitéite maachen, och einfach entspanen, spadséiere goen. An d'Brigitte an de Leo sinn haut bei mir fir mir ze soe firwat de Kalleks Uewen hinne sou gutt gefält. Mir wollten Iech e bësselchen verziele vun deene flotte Wanderweeër hei zu Ettelbréck a ronderëm Ettelbréck. Mee wat hei Ettelbréck ebe ganz besonnesch mécht, dat ass, datt et am Fong geholl fir jiddweree Parcoursen ubitt, vu ganz liicht an och e bësse méi schwéier. Wann ee Richtung gemittlech Richtung Lëtzebuerg wëllt goen, da kann een sech e ganz flaache Parcours aussichen. Kann een awer och vu Werken direkt op d'Bied erop goen an dann nach virun, dann gëtt de Parcours e bësse méi schwéier. A wat fir ze Fouss gëllt, gëllt och fir d'Amateure vum Mountainbike, woubäi do en E-Bike duerchaus behëlleflech ass hei an der nërdlecher Regioun. Mee et bitt wéi gesot an all Himmelsrichtungen, ob dat och Richtung Dikrech ass oder Feelen, e ganze Koup Méiglechkeete fir all Randonneuren a Vëlosadepten. Fir him an enger ganzer Generatioun en Denkmal ze setzen, huet de GREC, de Groupe de Recherche et d'études sur la Guerre, hei zu Ettelbréck de Patton-Musée gegrënnt. Op enger Hellewull vu Fotoen, Zäitdokumenter a Panneaue kann een déi donkelst Zäit vun eisem klenge Ländchen erliewen an awer och d'Liberatioun duerch de Patton an déi alliéiert Truppen. Denkt een un Ettelbréck, denkt een automatesch un de Generol hannert mer, den George Smith Patton. Wat mir perséinlech nach ëmmer Gänsehaut bereet, sinn déi vill perséinlech Géigestänn vun Zaldoten, Resistenzler, KZler a Refraktären, déi mir weisen, wat fir schwiereg Situatiounen äis Elteren, Grousselteren, Urgrousselteren erlieft hunn, awer och wat äist klengt Ländchen a schwieregsten Zäiten alles leeschte kann. Zu Ettelbréck kann een net nëmmen super Sport maachen, mä eis Groussgaass huet och vill ze bidden. Zanter Ufank des 19. Jahrhunderts ass Ettelbréck déi Akafsstad am Norden. Mat iwwer 200 Commercen, Pop-up-Storen an engem Frëschmaart ass mat Sicherheet fir jiddereen eppes dobäi. Wann dir also um Wee sidd fir eist schéin Éislek ze besichen oder op engem vun eisen Evenementer, wéi d'Foire Agricole, Ettelbrooklyn oder eisem Chrëschtmaart sidd, verpasst net en Zwëschenstopp zu Ettelbréck an der Groussgaass ze maachen. Mir freeën eis op iech! Dat war et aus der schéiner Nordstad Ettelbréck an eis nächst Etapp ass Wolz.